Соско небесно царство бешела манушеске домакини, кои кило рано сабале терел работнике баши пледрака. Em кога погодингја пес баши цена работник концар по денари, кодиве, бичајален ко пледрака текерен бути. Em кога кило палем негде од 3 сати, диклаја вера мануша ко пазари сартергјоно, бизо бути. Em ваке гјалинге. Џанем туменда комледрака пака давтумен козом тумаро право. Em ола геле. А кога икило палем негде шовто сати, хем оејнато сати, кер гјале о исто. А негде дешујекто сати палем икило, хем араклаја вера со тергјоно. Em ваке гјалинге. Соске тергјона кате цело диве бизо бути. Ваке гереске никој налјаламен. Оваке гјалинге. Џан хем тумен комледрака. А кога ратило, о господари едра кенгоро ваке ја пле управителеске. Викине работникон хем платилен. Почминтаро последна, па џико прва. Хем агјар. Со але негде од дешујекто сати приминге по денари. Кога алео прва, помислинге дека ка преминем повише. Ама хем ола приминге по денари. Штом приминге, почмингете жалинемпе против од домакин. Ваке рибаја, о последна кергјај бутиек сати, а ту денгјанен исто аменцар, кој претрпингем обхарипе е дивескоро хем отатипе. А ово одговорингја е кеске таро олендар хем вакергја. Амала, на керавот ке неправда. Зарем на погодингјан тут манцар баши денари? Летло хем џатуке, а ме мангава баши о последно те дав говор хем туке. Или зарем наемам право те керав со мангавам леја? Или пак тијактани била че соске сјум шукар? Агјар, о последна каовен прва, а о прва последна, соске буџенетане викиме, а харитане избириме. Хем кого Исус уклела се неко Ерусалим, лелај дешудуе џенен, насамојом ваке гјалинге ко друмо. Еке џеу преко Ерусалим. Хем о манушикано чаво, као ленге предајмо е прво свештениконге, хем е книжниконге. Хем као судинеле комерива. Хем ка предајнеле е неверниконге зара те асанлеске, те камшикунеле, хем те распнинеле. Хем котрито диве ка воскреснина. Тогаш и дај заведеске чавенгири али леске заедно пред чавенцар, поклонингјапес леске зара те замолнеле нешто оле. А ова ке гјалаке сомангеја. Одговорингја леске заповедна кала мле дуј чавете бешен јектари тли десно, а ојавертари тли лево страна, котло царство. А о Исус одговорингја, на џанена сородена, шали те пијанли чаша со капијавла ме, или те крстиненту мен е крштевајнеа колеа со крстинаваман ме. Ваке гереске шај. Ваке гјалинге. Мли чаша капијална хем е крштевајнеа колеа крстинаваман ме, ка крстиненту мен. Ама те бешел петари мли десно или лево страна, од ова надавале ме, него ка припаднал околенге баши кој млодат спремингја. Хем кога шунге од ова, од деџене, холанге е дуе праленге. А о Исус викингјален ме макергја. Џанена дека овладетеља е народонгере господар нена упроленда, хем дека обаре влади ненале. Нека матово агјар машкарту менде, него кој мангелата во баро машкарту менде, нека овол ту менге слуга.
hem koji mangjelate ovo prvo maškartumende neka voltumenge sluga. Sarso manuškano čavo nalo te služinen leske, nego te služinel hem te del pri duša baši te platinel, hem te oslobodinel bute dženen. Ako ga ikliletaro erihon, bari gužva ciringja pali leste. Emeke dui kolorebe šenasne uza kodrumo, šungede kao Isus nakela hem vikingeva kerivaja. Gospodar Davideskoro čavo, neka voltut milost amenge. Ai gužva zakaningja peslenge te kjutinen, a ola vikinge panda posilom. Gospodar Davideskoro čavo, neka voltut milost amenge. Hemu Isusa čilo, vikingjalen hem vakergja. Somangena teke raftumenge. Vakergereske, Gospodar te pravgjona marejakja. Hemu Isus mukla pomiloslenge hem dopringja olengerejakja. Hem odma dikle hem cidinge pali leste.